Nah, Bo, sebentar, Mo. Nah, orang cuma mau ngasih brosur sih. Orang sih kayak gue penculik aja, pada lari ketakutan. Ngapain sih lu, Plak? Ngomel-ngomel bae. Ono bang, gue ngasih brosur pada lari. Takut kali sama muka lu. Enak aja, emang gue setan. Lagian apaan itu ngasih-ngasih begituan? Ini brosur, gue kan sekarang kerja di pinjaman online, bang. Oh, pinjol. Yang suka ngutang-ngutangin duit itu ya? Iya, pinjol. Nah, sekarang gue mau ke Istana Negara. Istana Negara? Ngapain? Kan katanya negara punya utang banyak. Siapa tahu gue tawarin ini mau ngutang sama gua. Kan gue dapat komisi, bang. Bodoh amat.